og guys, magduwa taron og Granny Chapter 1 pero lang Halloween update. Yay! Halloween update ako kay Bao kay di pa man Halloween ron. Halloween update pa man ron. Ambot nga nun yung Halloween update. Pero lang di man Halloween ron. Sige go na. Magduwa ka ta. Sige magduwa na ta guys. Magduwa na jud ta guys. Okay. Creepy ni Ron, creepy. Day 1. Dark ba ni? Dark ni si Jawit sa kanobe? Volume sa kanobe? Okay lang, sige. Arang ko ana nag-volume. Hala, unsay ko kitan-awan, gwapo ko. Nay kalibera. Nay kalabira guys. Hala, binuwaan ko. Magic no, Granny, magic no. Magic no, Granny no, magic. Mawara ko kalit. Okay, namas Granny nakakita. Ko. Ano sinalo ko sa Granny? Dalig tago. Ang katawas Granny guys. Anong na may Halloween update? Nganong na ay Halloween update guys? Hala. Lawa ko kay Bao. Nag-Halloween update. Yay, melon. Melon ay melon. Hala na amal gibuk. Naibukog guys. Naibukog sa kabinet guys. Okay, master key. Okay, magamit na. Okay, ato ni magamit. Part of a shotgun. Okay, part of the shotgun. Okay, magamit ne. Kabi man ron mao hilom. Okay. Okay, ano man ni? Special key. Wow, key na gani. Ipangan lang pa jug special. Ini boting ilaga. Uy! Okay, nagsunod-sunod. Agbukog. Luwai ko eh. Batasan. Luwai ko. Naka problema? Bukog. Uy! Pansin bukog ka. Huwag nila. Dapat Granny, wala mo ko hadlo. Sige, sunod. Sunod, Granny. Wala na kamulungan ka po. Bagay mo, Granny. Ayaw mo ko sundi kay... Awak jerak Granny, bahala ka. Kay pulot, hindi na ka. Granny. Ako dito, pasalaw ko dito, ma'am. Kita ka gano'n ko. May punit na. Muli naman, kaya ka para makamapatay. Sorry lang, Granny, kung na ako'y weapon key ka, audio ka mapatay. Sorry. Nakita na pa po niya. Wow, beautiful. Great. Wala ka pagbanit namin. Pamaakron. Ako mo pa akni mo. Gana pa ni bukugan ni. Wai ko. Good, ang baho arbag ba iyo. Baho agba. Giluwaan pa jug ko. Okay, matanong. Mag-rate naman kayo, nalak na. Alawa, dyo pa kita.
Great na naman. Pagkakitas granny na ho. Ganina. Pagkakitas granny na ho. Ganina. Sige, Jud, granny. Katawa, Jud. Sige, granny. Alit dire. Alit dire, granny. Granny, pagdali. Kaya makadungog umaga ka. Tuwa na, ning naog na sa granny, guys. Kitaan ijang bunal. Buang kang bajiha ka. Gabaan. Tuwa na. Gabaan ka. Lami no. Hawak ka. Okay, buot granny. Baka malumos na kalira. Rest in peace. Rest in peace, granny. Sorry, guys. Okay, good. Gusto rin ko mamatay si granny. Gusto ko, anak. Na mamatay si granny gran. Madyo, 1 minute pa, Jod. Wow. Kanaan ko, anak, kay 1 minute. Ang dali, sinang 1 minute. Uy. At ning katawag kalit ang kuan, bukog. Wow, amazing. Na day bukog nga mo katawa. Ning katawa na pag bukog. Ning katawa na pag bukog, guys. Ning katawa na pag bukog. Will handle. Okay. Nakurat ra ba ko nimong kuana ka ha, bukuga ka. Nakurat ra ba ko nimo bukuga ka. Nakurat ra ba ko bukuga ka. Nakurat jud ko nimo. Okay, Karki. Okay, magamit na. Karki. Mag-open ta. Okay, great. Kay ako papansin, granny. You are not my type. Hawa. Wala, kabaan. Ano malam agam ka, granny. Kayo mo ka, naon ka. Okay, nga. Nanti pwede ka di mo sunod. Pagdali. Okay. Okay, dirita. Willy. Great, di hammer, great. Ganahan ko anak, great, kay di hammer. Okay, yung saan man anong ilagay, kaong granny, trap ko no. Ari, di ko dyan masud. No! Sanibi, boss granny. Okay, yun siya, okay. Okay, master. Saniba ni just granny. Okay, mamatay na to si granny. Okay, special key. Ang saan man pagkaon granny. Pagkaon ni granny, guys. Yara, oh. Yarag iga. Yarag kuan. Awi ka lang, granny. Handa ka sa akin. Handa ka sa aking pasneya ka. Pagdali, granny. Pagdali lang, granny. Kaya na i-open. Pagdali, granny. I can't wait to kill you. Because I hate you. I don't want you. Go away. Mo pa jud kakita, nagaling window. Kaya po kakita. Bye-bye. I hate you, granny. Wa pa jud kakita. Iki ay kuan jud, buta jud, granny. As in jud, buta jud di ice, granny. Buta jud di ice, granny, guys. Okay, great. Buta man ros, granny. Sino kaawas? Hindi nagpatawa ng mga bukog ron, eh. Okay, granny is now gone. Now, ala, di man ko mahadlok granny. Sige sinig po ang sige pamutay si granny og trap. Uy, mura jug.
artificial ang trap. Namaak na pod. Namaak na pog usa kakuan. Sige kamang ha. Ala, nindutag costume oy kamuras granny. Kapangit ra bagnaw. Ew. Ew. May batasan. Gi-heart attack ko adto da. Chares, heart attack. Open. Thank you kay nay. Great. Harap po na yung bukog. Sige, luwa ko. Great. Ang luwa pa. Luwa is granny. Luwa is granny. Sige, katawa. Asa mo day? Okay, remote control. Ipakaon ni granny. Chares. Ipakaon ni granny ron. Si granny. Kuan man, malditahon man. Kuan na lagi. Panran. Giluway. Adik granny, panran go. Adik, buka. Buang ka? Adik granny. Anak nabuta. Nabutag sa mot. Ikaw kakita. Ano? Kakita na siya. Kakita. Okay, giprank na ta. Giprank na tang granny guys. Kaya makakita mo din siya. Worst ever. Worst. Sige mo ato na ta ni spider. Ato na tang spider. Ato tang spider guys. Okay, rata. Mag-camera ta. Breathe in. Sige, go. Sige na. Breathe in. I inhale. Sige, inhale mo. Paminaw, inhale. Ayun, nagka-exhale. Chares. Ang saman. Okay. Patay. Buot lang. Ano makadungog mo ka? Dungog pa ka. Sige, go. Panran, granny. Panran. Ay, tigtaba niya, be. Sige, go. Panran, granny. Hindi na ka makakita na granny. Bye-bye. See you tomorrow. See you tomorrow, granny. See you tomorrow. Okay, dili magi. Okay, two i-hapak ni granny nga way utot. Okay, ko na magamit na. Kay shotgun atong pusilang si granny. Ang unsa pom dai. Kailangan ko, dila ka. Kaya spider. Abas lang, dirita, ubos. Kaman dire. Dirita. Okay, pagdali natong spider pagdali. Unsa atong kuanon ron. Unsa atong pilion. 1 to 2. Hala, good luck. Ating flyer. Okay. Okay, camera ta cam. Inhale. Ayun ka exhale. Joke. Exhale mo oy. Emong paminaw na ho. Exhale mo oy. Inhale. Ay ka exhale. Oh, ingon ko no. Paminaw mo na ho. Kung di mo i-exhale, patay mo. Kailangan mo kanang ginawa o. Yarang hammer. Ipukpuk sa running. Sige, madto na ta. Ato granny. Asa man ta mo agi ron? Ready, guess rampa.
Ayaw ra man ko ka. Ayaw makakita na granny kay pasensya lang. You cannot start the you cannot start the car yet. Ang jud. Okay, pwede na ito magawas. Kay wanas granny. Okay, nagkuhan pa yung trap. Kay bako nang one to trap si granny. Kaya ang makapatay din na si Jana ho. I'm the main character. Dali, granny. Pagdali, granny. Pagdali, granny. Pagdali. Eh di, mag-torture naman tang granny ron. Mag-torture. Mag-torture na tang granny ron. Dito mo escape. Sige, granny. Go. Fun run. Fun run. Fun run, go. Buta, jud o. Tuan na, gabaan. Tuan na, tuan na. Tuan na. Kuan man. Ulit man. Ulit man. Ulit man. Way kwarta, tira. Way kwarta. Tuan na lagi. Ingong ko na. Bahala ra na. Oy, ato na. Tuan na. Tumakan. Damakan na po na itong ni granny. Karen. Ala? Nakukuhan si Ja. Nakagawas si Ja. Hala, nakagawas. Ali, granny. Butahan, be. Tuwa na. Abas lang. Bye-bye. Bye-bye, granny. Kay ang anak man ang mga buta, kailangan pabutahan. Abo! Abiha kog tikin sa. Play. Dira ra gani. Dira ra kay magtuo-tuo mo. Hindi. Nagilakan pa jud ta. Gasolina ipainom ni granny. Sige. Sige ko no. Sige ko no. Unta ni? Unta ni pwede ko haon? Pwede ko haon, sir? You done best, I love you. Tuwa na, di kabli. Tuwa na. Jukra, granny, uy. Jukra, uy. O, pag ganun na, gilakan. Di mo kahuwat. Sige, katawa. Sige, unsa mo di katawa. Sige, go, katawa. Di mo. Bulok ang granny, eh. Tuwa na. Okay, nakakita ang granny. Paghuwat rang granny, kaodyo kapat yun. I can't wait to kill you. I can't wait to kill you, granny. I'm going to... Sa sining ads, oy. Para na magnindot ang ads. Ay. Stress na po. Okay, guys. Okay, guys. Magkuhan na ta. Mag-torture na ta ron ni granny. Mag-torture na ta ni granny. Kuhan ni ma. Sige, guys. Okay, nang ay, kasungot sini mo. Kuha na ka, buko ba ka? Halagi pang ukang mo din granny. O, tuara. Part of a shotgun. Good. Good, kaya na part sa shotgun. Bananas, granny. Bananas, granny. Kuani ko, granny. Kuani ko. Granny. I can't wait to kill you. Can't wait to kill you, girl. Granny. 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 Aminaw, granny. Alik, granny. Alik, granny kay. Gana. 1, 2, 3, go. Hawa dira granny bay, hawa dira kay tamak-tamakan ti karon nagitamakan man daan si ay daan si granny.
Sunod at kuan torture success. Success ang torture. Kanay mararwag. Pusilon jud ka na ron. Okay, not ghost. Okay, baguhay pa man ron Halloween update. Hindi na mapusil. Kung pwede pa ka mapusil no, ano dyan ka gipusil na imong, kanang imo ang, kuan dira, tunga dira, na. Ayro mo ka ba imo? Sige go, katawa. Katawa irmang ko. Sumudawat na ko. Ang ka-creepy, oy. Ang ka-creepy sa pangkin, oy. Sige. Napat ko. Sige, pangluwa. Thank you. Ka-OA ra ba mo? Kuan o. Sige pa, pangluwa pa. Kung hindi ay nahadlok. Ang kaya ko may king. Oh, nahadlok. King ko, oy. Ito up. Anak ka mang kuan. Kani atong gamiton aron mapatay-patay si Granny. Sige, go fun run. Granny. Kaya ko ito si Granny. Tay ang kuan man ang kaniwang man Granny. Sige siya ang katawa eh. Sige katawa ang kuan. Kaya ano dahil siya. Nakaapas si Jan oh, nakaapas. Okay, go. Okay, you win Granny, di pa oy. Di ikaw ang win. Ako ron ang winner. Ako ron ang winner Granny. Ako ron ang winner. Ako ron ang winner. Bantay ka. Bantay jud ka Granny. Granny, aha atutay. Wala ma-free ko. Lacha. Ala, Jukra. Granny, Jukra. Patay. Dali. Kuha. Kabaan. Hello. Wala nga tiking. Ito ko mo kan. Hello, sorry Granny. Ikaw rin sunod. Sorry Granny ha. Sorry, hala naputo draba. Patay. Sorry Granny. Hala, na pa may isang puspus. Pwede makuha? Ay! Hindi ako makuha. Hala, isang puspus di adiri. Hala Granny, sorry ha. Sorry Jud Granny. Sorry Granny. Sige. Hala, naarbag kinain ni Granny. Hala, sorry Jud Granny. Pasaylo ako Granny. Pasaylo ako Granny. Sorry. Selira ay Serilak. Granny, na ako'y surprise. Granny. Di ako ko no. Alagi, unay. Joke lang, Granny. Joke lang. Pwede ko kalihok. Stop, okay. Okay, Granny, because you are a great grandma. Ala, Granny, kay tuwa na. Natikig, gabaan. Ala ko ni Granny. Ala, nagligid-ligid ni. Okay ra ka Granny? Alas Granny, kaluoy ka ha. Char lang, di ka maluoy. Sige, hagbong. Ikaw na po. Dito na po ni kay agkuan ni Granny mura mag-helicopter. Ang kuan ni Granny. Sige pa, hapit na mahuman ang torture ni Granny. Sige pa kay Halloween man, gabi pa jod. Wow. Perfect Halloween trap. Okay, ako na po mag-trap ni Granny, Good Granny. Asako, asakar, sige ka. Tumbalabang kang kalibang, tumbalabang kang kalibang, asa magkang Granny. Kita na ho kay kuan, manggod, kay gimingaw, man kunin mo, tarot lang.
Joke ra granny, joke ra, joke ra. Joke ra granny, joke ra, joke ra. Ang kaagli ra bang ni granny? Ang kaagli, joke ra granny bro. Ay granny, gabaan. Tuan na. Patay ning lukso na pod. Lukso latay sa sanga. Wait. Giluwaan na po. If you're enjoying the video, guys, please like and subscribe, share please like and subscribe and share to your friend. And bye-bye. And see you next time sa sinang ilagaan